Assalamualaikum guys. Jadi guys, kali ini aku bakalan buat squishy collection. Sebelum aku mulai video ini, jangan lupa di like, comment, and subscribe di channel aku. Juga aku mau kasih tahu sama kalian, subscribe itu gratis ya. Jadi jangan lupa di subscribe. Jadi channel ini gak bermaksud sombong, pamer, dan lain-lainnya. Dan ya langsung aja, let's catch for watching. Jadi squishy aku itu ada 2 box. Dan ya aku bakal mulai dari box yang ini. Yang pertama itu adalah bola golf. Ini soft and slow. Ini soft and slow banget. Itu kan slow banget. Dan ya next ada Gudetama ban. Aku bakalan buka. Ini juga sama, soft and slow banget. Ini tuh slow banget. Tuh, soft and slow. Dan ya next aku ada juga croissant, mini croissant. Ini soft and slow juga. Aku bakalan buka. Ini dia. Ini tuh guys. Oh my gosh. Jadi ini. Oke, maaf tadi ya. Dan ya yang kedua ada ini tuh suara boxnya kalau pakai aku jadi suaranya kayak gitu. Jadi ini ada mini kerang. Ini soft and slow. Dan ya yang di box kecil udah kosong. Dan ada yang terakhir lagi. Ini ada stretch ball. Ini hard banget. Dan ya di box kecil udah kosong, nggak ada apa-apa lagi. Dan ya next di box yang paling besar, yaitu yang pertamanya adalah squishy terbesar aku. Squishy terbesar aku sebentar. Kalian udah tahu ya dari warnanya monkey. Ya kalian juga pasti tahu dari warnanya apa. Kah itu? Tara! Pet Zoo. Aku belinya harganya 200 dan dia kondisinya udah kayak gini. Kayaknya aku bakalan beli ukuran medium. Ini ekornya. Kayaknya aku bakalan beli ukuran medium karena aku suka banget sama Pet Zoo. Ukuran mediumnya kayak emang gak terlalu mahal. Jadi ini itu mahal banget. 200 aku beli. Bakalan aku beli yang ukuran medium. Ya. Kalau aku udah beli ukuran medium, bakalan aku
bakalan aku bikin haulnya. Ini ada belimbing, squishy belimbing, ada squishy ikan pari. Dia itu nggak begitu slow dan soft. Ada mermaid, ada replikanya yang eyebrow yang cake, ada jumbo strawberry cake. Ya, ini kan strawberry cake. Ini di strawberry. Next ada donat. Ininya itu kan aku kan udah ke sketch packaging, dan dia itu lumayan gak muat gitu, jadi dia jadi yang kayak gini. Jadi ada jumbo panda ban, dan ini ada jumbo panda ban. Ini dia. Ada apple, ada coklat ini yang replikanya. Ya kayaknya ini tuh replikanya atau bukan replikanya, karena ini itu kayak replika guys, jadi ini emang replika. Ada replikanya eyebrow yang jeruk gitu. Ada squishy kaki ya pakai kotak gitu warna coklat. Dan ya ada unicorn, replikanya unicorn. Ada mini croissant lagi. Ada Rilakkuma cake. Ini tuh aku ada 3 warna. Ini yang pertama yang warna kuning, dan ini yang kedua yang warna kuning lagi, dan yang ketiga yang ini itu paling soft. Dan ya next ada mini alpaka. Aku suka banget sama mini alpaka ini. Ini itu ukurannya bukan mini, kayak medium gitu. Ini slow itu. Aku bakalan buka di dari crispy collection. Ini dia tuh slow kan, soft and slow. Jadi aku ada replikanya replikanya donat Hello Kitty. Ada medium Hello Kitty, ada mini bear, mini beruang lah, ada mini duel, ada Hello Kitty bun yang ini soft and slow. Ada cake bun, kalau nggak salah ini cake bun. Ada
mermaid lagi, ada gigi. Ini bunyi ini tuh kayak gini. Ini bunyi boxnya. Tangan aku kan kena box jadi bunyi kayak gitu ya. Aduh, jadi ini dia. Dan ya ini jamnya ada cake kuning gitu, ada banana besan Elan, ini soft and slow tuh slow. Ini kesukaan aku banget squishy ini. Aku suka banget sama yang banananya. Ada Jumbo. Ini tuh kayak gini. Bunyi plastiknya ya, bukan bunyi aku. Bunyi plastiknya. Kak, bunyi kayak kruk gitu tadi bunyi plastiknya. Karena makan aku kayak gini. Gitu. Kalau kalian nggak percaya. Nah, bukan gitu sih. Ini videonya bagi aku lucu. Dan next ada nasi yang by Sanky Elan. Ada emoticon bun. Ada ayam by Sanky Elan juga. Ada banana yang replikanya banana yang Erik Erik atau Aredi. Bunyi sticknya lagi ya, bunyi plastiknya. Ada corn, jagung, ada replikanya mango, ada tibarasan, ada kentang by Sanky Elan, ada makaron, ada jamur, ada tosh, ada labu, dan yang terakhir di box itu adalah strawberry. Ini tuh soft and slow. Dan boxnya kosong. Ini boxnya udah kosong. Dan ini semua squishy aku. Jadi jangan lupa di like ya, dan subscribe, dan aku nanti bakalan buat ABC squishy tag ya. Dan bye bye guys, sampai jumpa lagi di video aku selanjutnya. Dan ya, jangan lupa di like ya. Aku ini gak bermaksud sombong atau alay, lebay dan lain-lainnya. Dadah.